Nyene icubahiro, turafite ingorane shasha mu gihugu ikomeye cyane, igihugu citwa Serbie. Urwaruka rwaheze. Ibiharuro dufise, n'umushikiranganji ari ngaha, ngira araza kudufasha. Ibiharuro dufise twe vyaduteye ubwoba. Turiga turasemerera, tuvuga tuti: "Nimwiyungunganye, dukore." Imana yaduhejagije igihugu ciza gifise akamaro. Ku ndwi hagenda 200, ku kwezi n'800. Uravye amafaranga bategerezwa kwegeranya kugira ngo bagende, n'amahera yoba umutahe ukomeye cyane gukora. None ga n'incubahiro, dukora iki kugira bagume ngaha, ko turabakeneye? Bijya ndavyita iyo umuntu yaburaniwe no guta umutwe, no guta umutwe. Ivyo yase gukora ngaho, urazi ko ari agenda gukora hariya. Ivyo yase gukora ngaho muri iki gihugu nyene nivyo agiye gukora hariya. Ingorane abantu bagira nuko umutwe twarawuboshe, ntidushaka kuwugurura. Hariho akagwara kafashe igihugu cyacu, dukurira mu gihugu umenga abantu ntibashobora, urabona twakuze umenga buca mpunga, kanka gukora kuko uvuga ngo ntavyo nzorya. Urazi imigani baca ngo amaraso y'umugabo ngo nayamuraye mu nda. Urumva, ibaze gufata umutahe nyene wokoresheje ugacuriza indege umuruho. Narabonye image ishamba bacamwo, burya mwiyumvira ko bashika bamerewe gute? Ukiyumvira aha niho yarabihiwe gose. Je ndibuka hariho abo twigeze guhura bugwaruka nyene ngaha mu gisagara, bariko bakora kw'ibeto. Nca ndababwira nti: "Mbe mwebwe aha mwavuye ruguru muje gukora ikintu kwirirwa kw'ibeto?" Ngo: "None wotudugana?" Ngo: "Ndabadugana." Ngo: "Duha akazi akahe?" Ni kurima. Ngo: "Mutama," ngo, "iyo suka niyo twahunze, ngo duce dusubirayo." Ngo duce iyumvira ibeto, ibeto niyo yoroshe kurusha kurima. Urumva uca wumva umutwe uba ari mutoyi cyane. Rero iki ugwaruka, je cyo nobahanura, nibabanze buguruke mu mutwe, bumve yuko udakoze hajya, je ndazi uzosanga ari waja koza amatwarete hari muga atasha arakubwira ko yoza amatwarete. Eporuta ni job. Iyo baba bavuga ngo ngiye kurondera umutahe ncenza. None umva, igihugu nta kigenda muga. Igihugu cy'u Burundi, nagenda babwire, nta gihugu gitunze nk'igihugu cy'u Burundi. Umwana w'icangazi muramwibuka muri Bibiliya, nabajya jene ko nobivuga. Umwana w'icangazi yaratunze, se yaratunze, aca avuga ngo: "Papa, nk'umugabane wanje jewe nimenye." Aca arafata wa mugabane aragenda, yarahomvye gushikashika kuri zéro, asubira kumaramara, agaruka kwa se yifuza ati: "Nopfuma mba umushumba mu bashumba bo kwa data." Rero no hano rwaruka nitwibohore, kuko je simbona ikindi wokora. Mfata yuko ari urya mwana yabwiye se ngo: "Nk'umugabane wanje nigiye." None ujya wo mukosora gute ari wewe? Kwikura mu binyara niko bavyita.